Ha Ari amchaio BSF bai silai kokjagwi thwi laliling khoroksa, patimung Puthia amchaio. Puthia amchaio silai guli kokjagwi borok khoroksa thwi laliling BSF jawan bai silai kokjago hwnwi kok silchamung kasai phaikha. Patimung hor salni horo Puthia amchaio haino hai silai guli kokjagwi ur nangwi thangkha amchai kitingwino. Sakdernini mung Kadir Mia, umor 45, bo khoroksa salbrum tangwi chajaknai borok. Koktwma rwksawi sawi mankha, Puthia hatio samung pai nogo kiphil tongmani jorao Puthia BSF ni on duty o tongnai Border Security Force ni jawan bai silai guli kokjakha. Obo haino kok silchamung silai guli nangkha yakungo, logi logino thwi laliling laharo kwlai thangkha. Amchaini lukurok logi logino bono Boxnagar CHC sakham nogo twlangwi thangkha, aro puila beremni sak naimani yagulo bono GB sakham nogo refer khlaijakha hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Patimani yagulo amchai kiting ur nangwi thangkha, tamni bagwi BSF bono silai guli kokna nang. O patimungno twi BSF ni bwkhaktwi mungsa phano tabuk jora twi chikru sukrubui kok srai srai maya khun. Haphangni bwkhaktwibo kwrak yapri semung cheng rwjakha hwnwi sawi mankha. Yang sak derajak Kader Miyani nok nukhungni bwkhaktwi patimungno twi soi bujthumni soi naichamungni bagwi sanwi tonglaikha. Amchai kitingwino ur nanglaijak tabuk. কোন জায়গাত গুলিটা দিছে? এটা, ওইটা বাজারে ফুক দিয়া। এখন আবার শালির বেন যাই গুলি দিয়া, এখন জারি সারে গুলি দিয়া। বর্ডারে দিছে নাকি? না, না, বর্ডার অনেক দূর। বর্ডারে দিয়ে গুলি দিছে রে বাবা। বর্ডারে গুলি দিছে। আমার জামাই বাপটা বাজার বুঝে ব্যস্ত রে বাবা। আমার গরিব মানুষ রে। আমার তারা কি করতো? ও তো তুই মানুষের দৌড়া। গুলি দেয়, ও তো তুই দৌড়া। ও তো তুই করে রে বাবা। বাবা, ও তো তুই এরকম করে রে। বাবা, বুয়াটা না গেল, বুয়াটা কই আর আমার জামাই আছে, কই গুলি গেল রে বাবা। ও তো তুই। গাড়ি যাইতে লইছিল, হ্যাঁ। কোনো কিছু আসলো না সাথে, গুলি করে দিছে BSF এ। কোন জায়গাতে এটা ঘটনাটা? পুটিয়া, পুটিয়া, পুটিয়া বাজারের লগে। বাজারের সাথে? যার গুলি লাগছে তার নাম কি? কাদের মিয়া। বাড়ি? পুটিয়া 1 নম্বর ONGC-র লগে। কি করে উনি? উনি এমনি বাট্টা বুট্টা কাজ করে। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।